Maikanem Abilin. Tinapalapas si malog da ami ken Rosa manipod iti kutada tapno mapandag gatang iti masapsapul da. Ketkas iti sigod pinabaliwan na tilangana iti may sabak langad da parlor na iti kabisera. Iti pannagnada nasabat da Victor ken ti kadwana ani Riliera. Agtintin nalyaw da ami ken Victor. Gapu iti dayta kinamakam ni Victor ida. Ket dita saan anasarkadan ni ami tiriknana ket naibalikas na tinagan ni Victor. Napandangarod iti parke tapno makapagsarita daan imbag. Ngem kuna ni ami alipatan na langan daytoy gaputa saanen ama ikariken kuana. Karabyan na napan ni Victor iti mansyon da ket kinasarita namanen ni Ella may papan kini ami. Itagagayem adtoy tituloy tinubela tayo ana paulwan. Maikanem Abilin. Maasya na kon kani Victor. Ibagak nga tan ti pudno. Kaslawan ti serbiti amin kanyak itinamuak. Wan, awanan ti serbiti amin para kanyak. San anan anay ti baligik iti biyag. Gaputan na pukaw ko ti babae anabayagan nga inayayat ko. Victor. Lumsan ko apat yun nga dan asawa ni Ami. Ante Ella, talaga ka di adi mo amo ti pagnanadan na. Ha? Kwa? Wen? Adya ka mo, Victor. Tanabayagan asaan kami anak kitkita ka ni Ami. Patyanak ko, ma. Ante Ella. Kas itiimbaganakan ka. Lipatem laengan. Gaputa saan nga isuti na ikari aparakan ka. Ibilang mula engan akas pagayam mo ni Ami. Agtalinaed kayo nga agpagayam iti tunggal maysa. Napanan ni Victor, Ella. Wen, ma'am. Anya ti parikot na. Tiyak maawatan. Ni Ami, ma'am. Ti babae anabayagan nga ay ayatan na. Nagkita da ngamin ijay kabisera. Kat naamuan na nga addan asawa ni Ami. Anya? Dayta ka di ti paglidlidayan na. Madlaw launay iti rupa na ti kinaliday na. Wen, ma'am. Kaasimat ti anak ko. Ngam aguray ka. Saan ka di anirina ti kaayan ayat na? Wen, ma'am. Ngam ni Ami ti talaga nga ay ayatan na. Iti panagkita da ka ni Ami ijay kabisera. Naibagana ka no ti ayat na. Kat ko na ni Ami. Addan asawa na. Kat dayta tinaglidayan na. Kasta gayam. Kaasimat ni Victor. Ngam pudno ka di nga addan asawa ni Ami. Ilibak ko laangan. Tapno may sa tipatyanda. Wen, ma'am. Addan asawa ni Ami. Sayang. Kaya't ko kumapay ang makita day tagnagan iti Ami ngay bagpagam. Ngam adamat gaya man asawa na. Sayang atalaga. Manang Ami, umasidag dito ayanta ni Manong Lando. Ha? May bagara niyo. Kastamat, Manong. Sige, Manang Ami, ha. Umuna akon iti kalapaw. Manong Lando, si kanti mang kadwakan ko na nga ginudo. Sige. Ami. Anda parikot mo. Itay payakayat ka kasarita. Amok adinak tumot lasong batan. Pasensya kan, Lando. Nagkita kayo kano ko ni Victor e kabisera. Kuna ni Rosa. Wen,
Saan ana igagara apagtan? Jak amo masalaw ko iti dalan. Ket, anya tinapasamak. Imbaga na ti ayat na. Anya. Ket, kalpasan na. Lando. Rumbang ka di pa'y adamagan day ka, abanak. Kwa. Panagkunakat saanin anas kan. Saan ka napagsaritaan day ka, abanak? Ami. Aging kayo na ay itong pailahan. Lando. Panagkunakat ay itong pailahan. Wani. Ay ayat aki pailaang ni Victor. Ngam imbaga kun kan kuan na alipatan na kon. Gaputa saan akon ang maikarikan kuan. Kang runaan na. Imbaga nga daan akon iti asawa. Anya? Kasta timbagam? Wani. Iti kasta. Lipatan na kon. Tapos naman asahan akon ang maikarikan kuan na. Napod nung ay ayatam. Apay nga rin ka kasta timbagam kan kwa na. Saan ka darong banglaan nga ilaban mo ti ayat mo? Tapno niya. Tapno lalaisan dan tulaang. Nga iso amay sa soldado. Amay sa abak ng tinagtaudan na ang pamilya. Katkas kanyak laang ti ayatan na. Ha? Saan ka di anirina ti may bagay kan kuana. Ta iso dati agbagay. Agpadada adi adal kan baklang. Ami. Sana day tati pagrukodan tinapod ng ayat. Saanin, Lando? Lipato kon ni Victor. Hindi pa lang ibagbagam day ta. Ang maging kaya ta. Isupay lang kaya ayatam. Kaya ta sa day ta. Apolos adi mo malipatan. No talaga nga'y ayatam. Apay adi ka mapanitiayan na. Pumanaw ka dito ikuta. Anya di kayat mo asawan. Bayamon ada kami timang ituloy ti amin. Pumanaw ka dito ay. Ket mapankan itiayan ni Victor. Naragragsak ka itiayan na. Kinamaag day ta nga ibagbagan. Ala, mapankamatan iti kalapaw mo. Tas muragak matan di ta kalapaw mo. Sige. Inakon. Naimbaga rabi. Amok. Masaksaktan ka, Lando. Ngamla din ita. Tatalaga nga awan ayat amarikinakan ka. No di kat maysa anapatag apagayam. Kumusta nitong an? Sumaysayatan ti kasasad na, senyor. Nasayat. Urayan nyo. Nga gimbag iti usto. Kalpasan na. Agpakuyog kayo iti ayan dagiti rebelde. Talaga aday ta ti aramiden mi, senyor. Lalayangan nyo ba? Masapulad na kayo ti makapaksyat ka dagiti rebelde. Iti kasta, maidayawak iti usto. Adag iti pasurot ko lagayam ti makapaksyat ka dagiti rebelde. Senyor. Ket dumapasamak dayta, ikang kayo iti gungguna. Sige, senyor. Urayan mi nga gimbag nitongan. Taisuro na ti kuta dagiti rebelde. Idme, kahit kakasarita. Victor, si kamot gayam, sir. Anya, sir. Talaga sir kamot itan. No idikit, Victor, kung kunaklakan ka. Ita saanin, gaputa soldado kan. Iswa sir ti yawag kumutenken ka. Saan? Victor, kunamlata ka niya. Kasta ka day. Anya ti kuna madamagam, Victor. Idme, amom ka din o sa dino ti pakasaraka kini Ami. Ha? Ay, kwa? Ibagam kumatipod no.
Sa dino ti pakasaraka kini ami. Agoray ka man, Victor. Apay, sapulam ni Ame. Kayat ko nga ikalaysan. Ha? Matulungan na kadi. Ay, kwa. Ay, landingitag, Victor. Ang jak amo tayo ni Ame. Jak mo't ngaminan makit kita. Ha? Wen, day tati pudno. Jakon makit kita ni Ame. Mang Igme, Ne, ada kamot, ma'am. Sayang, di mo na danon ni Victor. ni Victor? Imay ni Victor ditoy? Win. Oh, siya lakit iti sapsapulan na. Ay, kwa, ma'am. Nagturungan na nga eh. Ay, jak amon basta kunana mapalan. Sayang, jak na danon. Agoray ka, apay ka no? Sapsapulan na ka di? Ma'am, saan mo't sikati sapsapulon na? Ha? Ay, ibagaktipod no, ma'am, kwa, ni Ami ti sapsapulon na. Ha? Apay ka no ni Ami? Kunana kayat na kano nga ikalaysa. Anya? Uli ito man ti imbagam, Mang Igme. Kunak, kayat na kano nga ikalaysa ni Ami. Anya? Kasta ti ko nan. Jak kuma ibagan ken kati kasta na ibagana, ma'am. Agam may met lang maamuam. Iti kasta saan kan mangnamnama ken kuana. Anya? Saan? Saan? Apod na dahi Mang Igme. Saan? Apay adida mo ti ayan ni ami. Anya talaga tinapasamakan ko na. No di na ko maintarayan iti day di apa nagkita mi. Nalapit. Naamuhak no sa di no ti pagnanalan na. Tadyak patsin nga addan asawa na. Pumanaw akong dito ya sendalban. Agsubli ako ni Jeka Bisera. Victor! Ha? Ni Rina. Urayan na, Victor! Kamakaman na. Victor! Kaya't ko ang malawlawagan ti amin. Rina. Victor! Kung ni Mang Igme, kayat mo kanong ikalaysa ni amin. Ha? Kaya't kanya asawan dayta. Asaan nakapod no ngay ayatan. Ngayon ang lilaw ng kalagayam. Kwa. Pakawanan na, Karina. Yung naamiris ko ani ami gayam ti talagang ay ayatak. Pakawanan na. Kat pangasim, di na kumagurahan. Napatik ka kanya. Ngamkas may saan na singad apagayam. Pakawanan na, Krina. Tasaan asikati ang ayatag. No kasta, tenyente, inamin nun ni Rina? Ani ami ti ay ayatem? Juan Rillera, Kat, anya ti kunana? nagsangsangit. Uwan mat tenyente. Asino mat nga iti diagsangit iti kasta? Ay ayaten na ka. Kat impakita mo ti panagayat mo ken kuana idi. Kat ita, mamuan na asaan mo gayam apod nung ay ayaten? Madimot Aklon na, bidot ko. Sakti aking basol iti kas na mapaspasamak. Okay. Kasanwaro ditan, tenyente. Agpagpakasin ni Rina asan ko awas-wasan ti ayan ayat mi. Ngam talaga awin aswaskon. Ay, kaasimat ang arod. Sapay, beautiful, tenyente. Saan na dayta, ha? Sexy pay. Awan maramidak. May mayatan ti kasto nga naramit ko. Ngam ti agnanayon amang namnama iti panagayat ko.
Ajak tumit lang maipay. Sa bagay. No ita. Saan nakamalipatan ni Rina? Ngampatsik na ito nagangay. Makasarak tumit lang iti lalaki at talaga aparakan ko na. Anyan? Kaslamat yung drama iti sine, tinyente. Sa bagay, talaga akas tatibiyag. Kasla drama, no daduma dagiti paspasamak. Ngayon, pudnumat ang mapaspasamak. Ni mamrina ti dimtan. At daytan. Naimbag nga oras mo, Ma'am Rina. Saan ang kadi ama kasi nga kada kayo dito, Pasda? Saan? Anya ti masapol mo, ma'am? Kayat ko ti uminom. Tiyagparta. Manan? Apay ngay, ma'am? Kayat ko ti mapan itipol. Surutan nak ijay mangbay. Mangyag kamatan iti arak. Sige, ma'am. Umunakan ijay swimming pool. Isarunok ti arak. Kastagayam tinapasamak. Linuko na kadayjay a Victor. Wan, mangbay. Iso ang sakit tinakam ko. Awan ba indayjay a Victor? Nas ka na maamuan da ito ni senyor. Saan? Di mo ipapakaamo kini papa. Jak kayat ang maamuan na. Aniya? Ikarim kanyak adi mo ibagbaga kadakwa dati may papan iti daytoy. Sige. No dahin tati ko nam. Sige, mangbay. Nakon. Ay, papanam, ma'am. Nabartakan. Itig gampa na iti soldado. Napaltugak amin ida. Aniya? Linoko na yawanan bay na lalaki. Saan, ma'am? Ingkay kat iturugan. May sagmak kay ti kastang aramidam. Saan? Inakpaltugan ni Victor ijay kampuda. Awanan. Agpagungganan. Awir mat da ito atao. Ayan, di susi di ko check. Iyag mo ti susi! Sige lang. Agriyaw mo kalat ta dita. Ngam saan ka makaruwar dito'y pasdak? Anya, adda ni Rina iti seled ko. Anya ti aramiden na dito'y pasda. May nagbartak, madam. Anya? Nagbartak? Iti anya aga po. Trip na la siguro, madam. Imposible. Amangan no adda parikot na. Kastan sangag paiso, madam. Aber, anya ti parikot na. Diya ka mo. Tadi namat imbaga, madam. O sige, tayo nakitaan iti seled. Agsang sangit man. Asit kak man. Rina, apay nga agsang sangit ka? Mama, Kan nabartak ka? Apay? kayat gunti matay, mama. Matay ang salangan. Anya? Kayat gunti matay. At pakamatay ang salangan, mama. Ibagam kanyak ipagpaskas ka ang. Ibagam! Ibaga nga ta ni Rina ti makagapu ti panaglidliday na. Anya ti aramiden ni Doña Anita no bilang tagpudno ni Rina. Gagayem, di uliwan na dinggen tituloy ti nobela tayo na pauluan. May kanem apilin! Nobela ni Virgil Paglay, direksyon June Ributaso. Technical kan musical scoring
John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Maikanem Apilin!